Un saludo ta bai pa abo viewers di Facebook di Master Your Mind. Mi ke kòrda hasi bo un kordial invitashon pa djarason awor, shete or djanochi, kaminda nos lo bai elaborá un tiki mas tantu ku bo over dje tópiko Sin sakrifisio no tin benefisio den bo área di físika. Dikon esaki ta importante? Pasobra kòrda esaki ta e vehíkulo ku nos tin aki na mundu ku ta transportá nos di A pa B i ta laga nos eksperensiá tur lokual nos ta eksperensiá. Pues ta hopi importante pa nos sa di kuida e físika tambe pa asina kiko ku bai bin nos por biba largu, no solamente largu pero kualitativamente bon. Pues ta importante awe ku nos lo bai chèk den djarason kon nos lo tin ku hasi e sakrifisionan nesesario pa asina nos por logra e benefisionan. I e dia ei nos lo tin nos personal trainer cual ta Bernard Smith cu den e cuadro aki ta bay duna nos e tipnan necesario kico ta e sacrificionan cu nos tin cu bay haci tanto pa así cu nos por logra locual ta necesario cu nos a buta por ta na cuminsamento di e aña abo cu ke baha di peso abo cu ke ta traha riba bo six pack abo cu ta bisa no mi ke tin un miho shape ta hopi importante pa bo sa kico ta e cosnan cu bo tin cu bay haci. Pues sintonisa nos djarason awor, shete or djanochi dia 21 di februari, kaminda nos lo bai elaborá over di sin sakrifisio no tin benefisio den bo área di bo físika.